Tabuk chini o jora chini 114 bosorni chini bubagra achaima salno rwgwi mung soknai chini o jaga phai mano phaijak. Inaugurator wngwi TWF ni Working President dui duijon, mwchangjwk Monihar Debbarma tei mwchangjwk Swapna Debbarma, tei abono chubanai YTF ni wngwi, TEF ni wngwi Onimesh sir no bo, bono haino hai ang jotono pal pal twiwi kati mwsana bagwi khabai tei khubai tei kobokjago. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Omoni bono bo haino hai khumala bwtang kanna bagwi kobokjago. Omoni yagulo Central ni Working President TWF ni wngwi Swapna Debbarma bono bo kobokjago. Tai YTF ni wngwi General Secretary Mangalam Dhananjay Debbarma bono bo bubagra khumala rwna bagwi. Aboni pore Koilasohor ni Vice President Malik Debbarma, district ni wngwi district ni secretary TEF ni Mangalam Subodh Debbarma, Tipra Motha District Committee ni Vice President Mangalam Rabicharan Debbarma, jotoni tini bo kaisa protinidhi wngwi bubagrano khumala rwsinai. Jotoni tini bo kaisa protinidhi wngwi bubagrano khumala rwsinai. Panda chengmani digi thang tongo chwng, hwnkhe pandani puila Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima salno twiwi nai tongthok laiwi panda khaimani sal. O pandani twiphangno paiphlaiya hambai, teibo hambai mario tini TEF ni bisingtwi khlaiwi panda songchakha. TEF ni Central Committee ni borom gwnang Animesh Jamatia tei TEF ni joto leaders rok, TWF Central Committee Working President borom gwnang Monihar Debbarma, tei bo oro Youth YTF ni GS borom gwnang Dhananjay Debbarma, tei bo oro Tipra Mothani YTF, TWF ni joto leaders rok, tei oro hakchal sampani phaiwi manjaknai bubagrani birthday no palaina bagwi jotono no ani paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai.